kobole napara, tai ke lokhai kena moi tu bishi kandi ase, hoile bi tai Doctor para bi decision lobole napare koa laga etu khobor tu hoile huni pai ase. Manu khan tu khushi pai kena Christmas mani ase aro moi jon tu bishi 25 din bi kandi kena moi tu ena thakise. Aro bacha duita ki Hello, viewers khan sob ke bi Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji bi apni khan para already thumbnail para dikhi kena ase ki dukh laga jaga ekta te ahi kena ase koina. After long time kobi bishi deri para December mohina para takhan para contact kurina thakishe. Ekbar takhan laga dukh te ahi kena sai dibi na koishe. Hoile bi moi bi koa nishina, bishi takhan la age te bi manu dukh manu khan, bimar manu khan para koina thaka para takhan la banai kena ahi kena takhan bi bishi deri rukhi dishe. Aro etu la jaga te etia moi pongji na ase. Takhan la dukh toh apna khan ke lui kena anibo karne. Takhan la dukh bi saile toh normal ekta nishina ase hoile bi takhan laga problems bishi dangor ekta ase. Etu ki ase koile takhan la etu nerve laga cancer ase koi ase aro etu koile number 4 te pongji ase takhan. Aro doctor para bi decision lobole napare koa laga etu khobor toh hoile huni pai ase. Hoile bi takhan mon bitor te bishi strong ase. Takhan ita tak moi ke rukhi kena ki ki hoile bi rukhibo de koina takhan etu moi ke rukhise. Etu moi ke nohoi, apna ke rukha laga ase. Etu para moi bishi nakobo, takhan laga opor te he ki takhan la dukh ki ase etu moikhan eke logote moi bi etia ahi kena moikhan eke logote hunibole mon ase. Etu bishi de aro moikhan ki korile bhal hobo etu moikhan discuss kuribo. Etu para morom para video skip nakuribi, last tak sai dibi. Dukh hua karne he eneka lui kena alak ase koina etu koi di ase. Acha, koi apni kineka dukh ase, apni ki bimar hoi ase, morom para de sai kena thaka khan opor te apni laga dukh khan tu tahan ke share kuri dibi de, aro apni laga Acha, thank you. Good morning. Ena tin homoi time pa karne Isor ke ke pra dhanyabad di ase, view khan ke aro brother Khambo. Bishi khushi pa ase, etia kon December pra moi dukh tu eneka condition bia ena thaka karne mata ase, aro ason, aro etu first moi laga advertisement ekta, moi la naam Sala ase, bosti Chingkao ase, aro area hoile tu Chen area manu ase. Kintu hoile bi moi la bemar toh dukh toh kobole napara, khotom hobole napara ekta dukh ahi jaise. 2021 pra start kura ase moi ke, hoile bi doctor khan detail etu ase, ena nakoa karne. Moi bi etu ena nohoi kena aro 23 te aro treatment kurisile. Last te etu din te, ason toh etu din te tai khan ke result toh pa laga ase. Hoile moi ekla jaise. Hoile moi ekla aru tai khan bi confuse hobo naki, face hobo naki, bhabna kuri kena sidha sidhi koi dia na bla doctor khan pra. Moi ke asal toh cancer ase koine fat te ena koa laga asile. Hoile moi ekla ja karne toh kina nakoi. Oh, doctor khan pra apni ekla thaka karne cancer ase kobole para nai. Hoi, etu pra aru bi fat hospital jabi medicine doctor te ena kora. Acha, moi toh sir, sir, CT scan bi jaise, MRI bi jaise, facility eman sa logote keneka medicine doctor logote jabo, najai thakibo, poisa bi nai. Etu pra moi te, moi la life toh medicine pra dia nohoi, moi la life toh Isor pra he dia ase koina, moi decision, moi pray and fasting lobo koina, Bennett Prayer Home, Tangkan te jai na moi 3 days, 3 night, moi fasting kurise. Etu loi na bosti jaise. Eku nohoi. Koina kam olop khao toh bhal hoi jaise. Etu kam kuri, kuri, kuri thaki na toh suru aru jo ase moi ghor banaise. Etu logote bemar hoi jaise. May mohina pra, May pra start hoi kena thaki na moi ghor bona bi moi nadikhi. Dawai te admission ena thaki, thaki na aha toh doctor hospital jaise, "Apna la dukh toh yate naparibo." Acha, acha. Dimapur te referral hospital direct jabi, yate direct koise tai khan. "Apna toh cancer ase, four stage hoi jaise, naparibo." Na lo ghor manu khan ke, my husband, wife khan ke, "Moi khan duijon maribo lage," koina mara laga ase. Acha, acha. Toh sob pra morom kuribi. Yate view khan kiman ase, apna khan pra morom kura toh. Tuka poisa pra neta dibole napara khan bi Isor ke prarthana para modot kuri dibi de koina moi la dukh. Eta sabi etu cancer tu nerve laga ase. Eman khuli kena daga tu nami jaise. Etu upor te aru problem bia tu liver effect. Liver te nano thing sing na phuli na bera bole napare. Khabole bi napare. Ena moi bishi dukh condition. Aru ki ki pare, ekta duita tak bakery kurina khotom kuri di. Moi ekun kuri bole jaga nai. To apna la please, apna pra modot kura. Isor ke pray pra modot kuri dibi de, koina etu janai di ase. Etu physically weak. Aru bera bole napare, ghumaile bi rati din naghumai. Rati ghuma nai jana, 3 din de ghum nai moi ke to. Enekai bishi dukh. Sa khan bi saise. Hoile bi etu pra na pongji. Moi ke na thaka pra apna ke etu nimite request kura laga ase. Kiman jun pra sai ase, morom pra, pray pra, modot kuri dibi de koina moi etu janai di ase. Acha, apni poila ki kuri thakise kam? Eku kura na, hajira kuri thake. Etu tak bi daily jabole napare. Ena gao sa bema bema pra eneka up down napa time te jai, pa time te jai, ena. Etia hoile bi bacha khan bi half te fees bi nidi na. Baki te bacha khan bi ena ase, bacha duita bi alag alag, moi tinjun yate. Ena hoina bacha khan bi, moi khan bi alag alag te bohi na ase, moi khan. Bacha khan toh Mon te ase? Mon te ase, maiki ekta, mota ekta ase. Ghor toh manu la ghor na apna la ghor ase? Moi la ghor he ase. Etu ghor para na half te bema hoi jaise moi. Incomplete te ase ghor. Ghor bi? Oi. Acha, acha. Thik ase, bimar manu para tai kowa toh huni pai ase, tai khali nerve ekla nohoi, hoile bi liver te bi problems ase, aro khun, pet bi phuli kena dikhi ase, aro thing bi etu phuli na dikhi ase. Tahan kowa toh hoile khun kiman dile bi recover nohoi kena bishi dukh pa laga, aro cancer ase koina doctor khan para tai ke koi dia la huni pai ase. To etu la opor te tai para bi koi dise, modot kuribo laga, aro main toh maiki khan para bishi dukh toh, ghor la dukh toh maiki khan para jani thakibo etu para. Jodi apni para family te ki eneka dukh ase, apni bi viewers khan ke apni la mota aro apni la family dukh pa la opor te ki kobole mon ase koi dibo. Etu rakhi dibo de. Thank you, brother. Mata nishina aji ami time phelai na aha karne bishi khushi paise. Ami la life, ami la family Isor para bless kuribi. Moi mon dukh pa toh joa san 2025 September mohina te ase. Tarik 1 toh nishina hospital te jaise, ja toh tai la bemar toh naparibo. Yate loi jabi koa para. Ki pra jabo na poisa bi nai. Moi jon toh service laga bi nahoi, nohole manu nishina business kora bi nahoi. Ki pra jabo na koina bishi mon dukh thakise. Hoile bi kheti ekta bikri kurina ahina yate treatment kurise, tai laga bemar toh cancer ase. Aro etu bi tai ke fourth stage pongji jaise, last stage ase. Ami karne decision kuribi koina doctor para report toh ena dise. Hoile bi etu sam te 5 baji nishina result toh olaise. Moi jon toh bahar te thakise, bhai ekjon pothaise, tai toh olop mon dukh para bahar te olaise. Ki hoise? Result toh ena ena paise koa. Moi toh mon dukh bi kura nai, etu doctor la dorja osor te khara kuri na na. Isor ase toh, moi jon laga life dia toh Isor ase toh. Isor para bhal kuri dibo koina. Te apni khan family khan decision kuri kena ahibi na koise kora. Acha, moi Isor laga naam te dedicate kuri kena chemo maribo koina decision kuri na ahise. Ahina doctor ke maribo koina decision loise. Etu piche te ghor te korai kena tai ke pani sani khela thaka time te toh moi laga mon te bishi bikaise. Kobole napara, tai ke lokhai kena moi toh bishi kandi ase, hoile bi tai ke lokhabole bi napare. Tai toh ki ase koile, eni kaman te apni la bemar toh cancer ase koise, etu he koise, fourth stage, etu ki ki khan bi koa nai, lokai na thakise. Thaka toh moi chemo mari na start hoise. Ena mari mari na ja time te achanak achanak te bemar hoi na tai toh bishi ata mora. Ena ja para moi jun ke help kuribole manu bi nai. Bacha duita bi alag alag ghor te rakhi na joa san September mohina te aha ja toh yate Dimapur te Christmas bi yate manise. Christmas time te manu khan toh khushi pai kena Christmas mani ase. Aro moi jon toh bishi 25 din bi kandi kena moi toh ena thakise. Aro bacha duita ke kun sai, tai ke kun sai, majo te moi toh homa bi homa nai, bhat bi kha nai, iman mon dukh te ena thaki ase etu. Aro etu he nohoi, moi jun ke poisa toka eku bi nai. Tai hospital te eneka thaka time te moi manu khan ke, china jana khan ke dhar kuri na poisa bi 50,000, 30,000 dhar kuri na thaka bi etu bi sob khotom hoise. Achanak achanak te tai ena bema hoa pra tu hospital te admit kurise. 15,000, 20,000 tu admit ke jai na khotom hoi na, etia tu 1 toka bi nai, bishi mon dukh te ase moi tu. Etu karne aji etu brother ke bi sorom bi sorom ase, hoile bi moi khan laga dukh tu ekbar apni laga viewers khan ke koi dibi na koi na mata nisina aha karne bishi khushi paise aru bishi thanks dise. Bi tai laga bema tu tai ke dawai tu eman eman dibi na bi decision nai, hodai mari thakibo na koise, kele tai la bema tu last stage pahunchi ja pra. Hoile bi Isor ke bishi biswas ase, bishi thanks ase. Joa san 2025 September pra ahai na aji February, March mohina tak eneka life rakha to moi jun para karne nohoi, Isor morom pra pahunchi ase. Etia bi viewers khan kun kun pra sai ase, apni khan ekdam bishi pray te modot kuribi, moi jun ke to bishi pray modot lage. Aro apni khan pray modot pra tai laga life to bhal hobo neki koina iman ki biswas kuri na ase. Aro tai rati te bi humabole napare. Aro theng bi bishi phuli kena moi prai, tai moi prai mati te eneka berabole di. Ena bishi rati te bi nahumai, din te bi eneka dukh pai ase. Aji toh tai olop joa kali painkiller mari kena apni khan osor te tai olop kotha kobole parise. Ena etu pa mara nai koile toh tai adha mora eneka fever olai na, temperature olai na bishi dukh pai ase. Kandan manu bi nai, kokai bhai khan bi nai, moi jun ke help kuribole. Kele tai khan taka ke nadibo koa bi nohoi, hoile bi poor family, dukhiya kandan eneka taka pra kon bi help kuribole napare. Nijana manu khan, jana manu khan ekta duita hoile bishi madad kuri thakise hoile bi etu bi sob khotom hoise. Etia toh moi pra tha koina thaka poisa khan derabole time pahunchise. Etu bi ki derabo na, aro tai laga bemar bi ki pra sabo na koina moi bishi mon dukh te ase. Etu karne viewers khan, morom pra apni khan laga madad lage. Parile madad, pray te madad kuri bi aro 1 toka 2 toka hoile bi apni khan madad kurile toh tai laga life toh bhal hobo, eneka biswas ekta ase. Moi imani koi di ase. Bhal pra hunise, yate family te ama khan pra bishi jane, family kineka dukh pai. Bimar manu tai bimar bukina dukh pai, alag manu khan toh hoile, bhal thaka khan toh hoile, kineka tai khan opor te sabo, aro kineka family toh sabo na mon dukh thake, aro tai khan koa bi sob huni pai ase ki kheti bi bekai dise, tai khan toh ki ase toh bekai dise, aro ghor manu pra bi tai khan toh ki pare toh madad kuri ase hoile bi thaka manu nathaka pra kineka aro etu opor te madad nakura huni pai ase. Ami khan sob jani ase bimar toh kun bi khuribole mon nai, hoile bi dukh manu laga bimar ekta toh hoile moikhan bishi heavy hoi jai bishi moikhan janibo pare. Kile, chutu mutu bimar ase bola hoina moikhan bishi manu etu rukhi jai. Poisa nathaka pra treatment kuribole napara karne. Hoile bi olop bishi hoina sa time te cancer toh hoile pot hoina pa laga moikhan huni pai ase. Aro tahan etia bacha duita bi alag alag te aro baki admission kurise koi ase, ekta toh government te, ekta toh private te admission kurina ase koise. To etia didi pra koa huni pai ase ki poisa derabole laga alag alag manu la hat pra loa bi etu time ahi ase. Aro etu laga ekla nohoi, etu opor te aro bimar bi etia tahan chemo toh hoile 30,000 hoise na ekta te na? Ekta te 30,000 eneka chemo mari ase koise. To moikhan sob pra jani ase ki dukh laga khandan, dukh laga family aro dukh manu moikhan bimar hua toh hoile 100, 200 tak bi ami khan bisari na napa laga family ekta thake moikhan. Etu nishina aji bi tahan bishi diri pra rukhi na thaka laga etu lukhi na ahi ase. Etu pra tahan la dukh sob toh apna khan huni pai ase, jani pai ase. Konyak manu ase, tahan Mon pra ahi kena etia Dimapur te, September pra hi yate Dimapur te ahi kena tahan aro wapas jabole napare na tahan bohi ase. Aro tahan etia thaka toh hoile Dimapur Imkong Lenden te thaki ase. Moi bi tate ahi kena moikhan eke logot eneka video bana la ase. Etu pra apna khan kiman pare ase, hodai apna khan ke hi koi thake, apna khan ke hi ani thake. Hoile bi moi akha ase, apna khan ke bi Isor pra dangor bless kuribo, aro alag bimar moikhan ek din dui din bimar hoile moikhan bishi mon dukh lagi jai. Hoile bi moina moina sal sal eneka bukhi kena, etia tak tahan eneka bukhi na ahi ase. Etu pra apna khan sob ke tahan la mon dukh toh hoile apna khan ke share kuri di ase. Bishi akha dangor rakhi kena apna khan logote koi dise koile, mili kena tahan la dukh toh uthai dibo kena etu laga mon dangor pra manu khan ke modot pa dikhi kena, manu khan laga bimar ke sabole para dikhi kena tahan bi etu mon dangor hope pra eneka apna khan opor eneka share kuri dia la ase koina etu koi dia ase. Aro moi ekta yate kobo aro didi ke kobole mon thaka bi Etu prithibi te moikhan dukh bi bishi face kuribo pare, hoile bi ami khan ek din nohoile ek din moikhan ek din nohoile khushi laga jaga toh ani dibo de. Etu para ki Jisu bishi bhal ase koa la etu ekta ase. Etu para mon chutu nakuribo, yate viewers khan kiman jon ase, takhan para apna khan ke modot kuri dibo de koi kena moi bi bishi hope ekta hodai kiman banai iman modot kuri etu para etu koi di ase. So thank you, kiman manu sai di ase, video share kuri dibi. Hodai kura nisna apuni la status ekta de video dhala para bishi manu blessing pabole ase. So thank you, God bless you, see you in the next video, bye bye.